Pessoal, nu sta na kel onda di promove Tarrafal Sunset Festival, iventu ta kontise na mar di Tarrafal, mar di riba. Nu sta li ku grandi empresáriu, un di kes joven más riku di Tarrafal, ou não? Não. É simé ka ta kre aceita, ma é un joven sempri batalhador, undi ki mãe odja-l ku si, oli, preparo, uniforme, a condizer, a. E fin di semana sempri el ta sta na si vibe tambe porque el é ka di feria ten ki sta Oh no, oh no, el é ku ta no, curti ten no. ki ten, si, você tem ki ta gasta un kuzinha ke ku ganha. La ki nos é bom. Mas Oh no. djo ten noson ma sta ba ta kontise un festival na mar ou não? Ya, ya, N ten noson, ya. Bu sabe ki artista ki sta la ou não? Bu kre ganha un Por, free por pass? acaso, por acaso N ka txiga di odja kel anúnsiu inda E não, e totalmente, não não, ka kel não. totalmente. Não, Então, não, não. ala la sin ba ta odja-l ali un cardápio cheio di artistas di momentus, talentus incríveis. Ya. Ah, Qual é? Se algun la ku ke bu ki bu ta kurti ou kuzê? Sei, ya, sei, sei, sei. Pode fla nomi? E tudu es. Tudu es? Ya, pamodi mi é fã di múzika, N ta kurti tudu es. Ou no? Nton nu pode konta ku bo na kel festival la? Ka ta garantiu, si nha mudjer dexa-m bai. La ki N kria txigaba. Ou nton si bu mudjer ka dexa-u ka ta bai? No, N ta fuji, N ta bai. N ta fla-l ma N ka ta risponde, N ta bai. I ti ka bu kaza é pertu mar, é so dixi, ti ka es bu alkatron la do la. No, N ka ta bai, N ta obi la di kaza. N ta xinta na varanda, N ta obi múzika. Ya, anu pasadu si ki N obi. Anu pasadu fika kontenti, N fika xintadu, N obi tudu kuza, tudu. É, pesoal, ali na Tarrafal nu ten es priviléjiu di ten es kel algen ki é intilijenti, ka simé? Má sertamenti ku kardápiu ki nu tene, kartás rexiadu di bons artista, es jóven ta ba sta na linha di frenti pa e djata ku si mudjer riba di onbru. Ah, bu ka sai kantu kilu nha mudjer ten o? Primu, nton nha nton mudjer xinta na ladu go riba di ombru nos. Sansi pa xinta na txon pa e fika na mi. Kada omi ta ranja mudjer ki e pode ku el. Si bu ranja bo, bu pode. Na, primu, N ka ranja mudjer pa N poi na kosta no. Kada un ku si razon. Obrigadu, txeu, Obrigadu, nton, ta konta la. Presa. Nha ta trabadja. Omi di trabadja, ta trabadja, dinheru ka ta brinka ku el. Boa tardi, Rosana, nu sta ku bo? Sim. Ok, bu sabe ma ten grandi festa dia 13 y 14. Nton, bu sabe ma ten grandi festa dia 13 y 14 la Bera Mar. Nton, Rosana, bu sta sujestu na ganha un free pass. Sim. Ki rapaz ki sa ben tua son ki sta na momentu, ki son ki sta na momentu, ki rapaz ki sa ben atua kel dia? Bu ka sabe? Oh, Rosana, bololó! Bizigola ka sa da-m boló, Rosana. Polo menu un bu sertaba tanbe. Ma, Rosana, Ka bu dexa di bai kel festa la, bu sabe kual é, foi grandi partisipa ku bo, é nos é, un bejinhu, ka bu rosta di txeu nomi na, bo bunita di kila, é nos, pripa. Nu sta li ku ses fei. Ei, mo N pensa ses fei ki sta li, Anilton, é li? Ei, nu sta li ku ses fei. Ei, ses fei. No, kel é ka ses fei, é irmon di ses fei, ok? Irmon di ses fei é omi ki gosta di vibe, tanbe gosta di pasa sabi. Dia 13, Hector Wata ba. Pasa riba mar la pa panha kel Tarrafal Sunset Festival. Ya, dia 13 ku 14, ya, nu sta la. Dja teni data na menti, gaju, rapaz ta faze agenda di festa ki ten na na lokalidadi. Nton bu ata pasa pa la la. Bu sabi Ya, nomi, sabe bu sim. sabi nomi di un artista ki sta pa la la? Sabe sim. Ken, ken? Sanena, Agonizé, L1. Ah, Redi Nave, exatamente. Nton dia 13 e 14 riba mar, ok? Nu sta djuntu, txuba di Mindelo, pau! Bo sabe kel é sa fidju da kaza. Nu sta li pa nu faze kel pikenu pergunta pa ganhadu kel un free pass di sorteio ki grandi vibe ki ten la di baxu dia 13 y 14. Bu sabe kual é? É nos! Nton, madame, mo ki bu txoma? Admilsa. Admilsa, nomi sabi po. Nta era nomi di nha xori, ma N larga-l. No, é ka fásil no, é so kuza ki modi. I madame, nton nu ten fazeu un pergunta so. Pa bu ganha un free pass, bu ta seta responde kel pergunta? Klaru! Nton, sen faze un pergunta, i ki DJ ki sta ben diretamenti di Purtugal pa ben atua dia 13 di. Nelasta, Nelasta! Ah, dja bu serta! Nelasta ki sta ben diretamenti di Purtugal pa ben atua. Família, sima nhos sabe, Nelasta sta ben diretamenti la di Purtugal, un dus melhor DJ. Bu sabe kual é? Sta ben atua dia 13, ka bu perde! Nton, dja ganha fripasi, N sa ben toma si númeru, N ta konfirma, N ta toma si númeru, óra ki N ten kel fripasi, N ta txoma-l, ben toma fripasi, bu sabe kual é? Pô bu númeru li, bu sabe kual é? É nos, família! Ka bu skese, dia 13 y 14, la Bera Mar, é nos! Txuba! Thank you! Thank you, ah! Sô benson! Mó ki sta? Sta dretu? Sta dretu i bo? Sta fixi. Nu sta fala ku kenha? Loriana. Sta, nu sta li ku Loriana, minina txeu. Linda sima ta odja y sertamenti el ta ba belezanu nos praia di mar dia 3 y 14 pa kel grandi festival Tarrafal Sunset Festival. Bu ten noson di kel festival li? Praticamente sim, é. Dja bu sabe ken ki sta la komu artistas konvidadu? Alguns. Bu sta kurti ba panha festival la mar? Sta bai, ya. Nton nu ta konta ku bo i kuzê ku ta fla pesoas ki sta la na kaza ta odja ki konviti ku ta faze ba es. Mas imajina ku ta faze un konviti pa konvida pesoas ki sta na kaza pa festival la mar, kuzê ku ta flaba es? No, não só na mar, pa ben pa Motera fala di nos, é nos morabeza, apenas isso, obrigado. Dja sta. Obrigadu nos ki ta fla. Então família modi nu sta li na Tarrafal, sima nu sabe la nu é omi li ku kapaseti pa ka kai, pamodi dia 3 y 14 Tarrafal Sunset Festival riba mar. Anho nhu gosta di ba riba mar? Mi é piskador. Ah, É riba di mar ki N ta sta. Piskador riba mar. Sim. Então N ta faze un konviti dia 3 y 14 riba mar pamodi ten un grandi festival, ok? N ta bai, N ta aproveita faze un peska tanbê. Ah, bu ta ba piska na festival? Sim, é ka riba al mar? Sim. Linha na mar. Exatamente. Nton, 3 y 14. Nho, nho ta, ta lembra? É ki dia? 3 y 14. É na undi? Riba el mar. Bu ata bai undi? N ta leba nha, N ta leba nha linha ku nhas anzóis tanbê pa N ba piska, pamodi ki pexi ta sta la kel dia rendedu. Riba mar. Riba mar. Kai na mar sai seku. É ki dia? 3 y 14. Na undi? Riba el mar. Ki dia? 3 y 14 riba mar Tarrafal Sunset Festival Gentis nhos sta tudu konvidadu Nhos ve kel li tudu ata bai tanbe. Rapazinhus na globo la Fama riba el mar N ta piska peixe Txitxitxitxitxi Nu fla Jamaica Es ta korta Ui. Nu sta li ku imigrantis di Praia, Dubai Ah rapaz na geladu Eh kel é marka di omi li ah Marka faz tento ok Omi nhu kuidadu ta entra na meiu Rapaz anhos nhos sai ma oki nhos ben festa nhos ka ta kre ba ka Ora ki nhos ben festa nhos ka ta kre ba kaza ah Eh rapaz di praia ka ta kre ba kaza Nton dia 13 No marka nga ta promove el li Dia 13 y 14 ten grandi festival Tarrafal Sunset Festival riba mar Pamodi é kel dia di ba goma. Nhos di praia nhos gosta di goma. Mi gosta mi ka di praia mi Tarrafal. Nton ten PCC, Neina, Acondize, kel é timi, kel é timi Rei di Navi, pamodi é jerason mas di praia. Nton Rei di Navi ta sta la tanbe. Nton 13 y 14 nha ta spera nhos riba mar. Bu ka ta bai? Ami di Tarrafal. Bu sa konta ku nos? Bu ka ta bai? Sa konta ku nos? Abo ka ta bai fresh? Bom, si ku ta txupa kuza mo. Kompa, nho ta gosta pa la. Rapaz, 13 y 14 riba mar. Rapaz ta bai, ami sa mi sta sta pa la. 13 e 14 tudo alguém riba mar ok txuba di mininu. Ça va? Ça va e toi? Ça va très bien. Nton, sima bu sabe, sta ben kontise kel grandi festa dia 13 y 14 la bera mar di Tarrafal. N ta spera ma bu sta la, ma bu sta konta ku nos, ma nu sta konta ku bo, né? Bota txeka. Nton, nu sta ben faze-u un pergunta so pa bu ganha un free pass di kel grandi show dia 13 y 14 la bera mar. Nton, bu ta responde-m el? Ya. Ok. Fla-m ki DJ ki sta ben diretamenti di Purtugal pa ben atua li? Infelizmenti kel ago N ka sabe. Bu ka sabe nton? Nau. Nton da más un xansi. Bata kóre pensamentu. Bu ka ta sabe? Nau, N ka sabe. Bu ka sabe? Nau. Ah, nton nha amiga, nton ki péna. Dja N da-u dos xansi bu ka ganha. Dja bu fika sen bilheti. Mas ka bu skese di bai, nha amiga. Mas, bu sabe kual é? É nos ai? Bu sabe nte? Ya, Manda é nóis. feedback pa kentis la. Ya, nhos fika fixi, oi? Bom vibe la. É nóis! Sabe kual é? Bleza ok? É nos! Tudu mundu, dia 13 y 14, la di baxu, ok? Txuba! Let's get it, let's get it família boa é modi nu sta li na Tarrafal, exatamente dentu di Tarrafal nton nu sta li pa nu ba ta oia gentis mo ki benda sta tanbe boa tardi senhora mo ki stadu. Nu sta tudu dretu. Nha sta dretu, benda sta ta bai dretu. Kampion, sempri dretu, No. grasas a Deus. Benda ma sta ta bai dretu, nton é bon rizultadu pamodi dia 13 y 14 ten festival riba mar, bu sta informadu? Nu sta informadu si, mi sta la. Bu, bu, bu sta la? Ah, Ave Maria. Bu gosta di Neina? Bu konxe múzika di Neina? Gosta di Neima. Xis pikena. Bu konxe kel múzika la? Bu ta kanta un bokadinhu? Neima nha klienti. É bu klienti? Nha Nton ba ta klienti. oja el dia 13 y dia 14. Txeu kuza. Ba ta odja-l nton? Klaru. Nton manda-l un abrasu la ma ta oja-l. Vai Neima, bu sabe ma N kre bu txeu y bu tudu bu família. Fla gentis pa bai pa odja-l tanbe. Tudu algen ten ki bai, klaru. Tudu algen ki gosta Fla-s del. mi ku serteza pa es bai. Es ten ki bai pa ba odja Neima. Nton muitu obrigadu y un bon benda. Boa tardi, boa tardi, boa tardi. Omi ben na mota na. Eh, mo ki sta? Sta dretu? Eh, qual é puto? Só barral? Sta fixe, e bo, sta fixe Só também? barral, ya. Ya, sima bu sabi, dia 13 e 14 tem kel festival riba mar. Ya. Abo ka gosta riba mar? Sou bai. Kai na mar sai seku. Bu sabia ma PCC ta sta li? N sabia. Bu gosta di PCC? Barral ya. Dja N fla rapaz ma mundu é prigu. Mas sabi doxi tanbe. Ah, fla la pa ladu la konvida gentis pa Oh bai no, PCC. spasa pa la, sa bon vibe pa la, mas midjor ki festival, no spasa ba na kel mural pa la. Bon, kompas, ami kel la go N ka ta fla nada, mas so mi N ta fla nhos dia 13 i 14 é riba. Riba mar. Ave ma riba mar, kai na mar sai seku. Upa. Boa tarde, sabe qual é? É nós, sabe de na casa. Mora que puxou? Ana. Ana, Ana, prazer. Dan check Ana, vou ter medo meu, ok? É que fácil não, pita. Ana, você mas sabendo de qual era uma grande festa que sabem quando disse dia 13 e 14, leva armar? Sim, sim. Você sabe? Já não é uma tem que grande vontade, que grande ansiedade de bem. Então, não sabendo Um free pass, ma bu ten ki ta responde-m un pergunta só. Vamos. Vamos lá? Fla-m ki DJ ki sta ben atua la di Purtugal diretamenti li Tarrafal? Je ne sais pas. Je ne sais pas? Não. N ta da mais, n ta da mais un sanse. Fla-m ki artista di momentu ki sta ben atua la? Bu sabe? Não. Ah, Ana dja fika di pedra. Bololó, bololó. Ana, esse é meu terceiro momento, é bololó. Então dja bu fika di pedra. Mas Ana, ka bu desisti na bai kel festa la. N ta konta ku bo la, bu sabe qual é, mi sta la. So dja bu da falu, N ta paga un kopu, bu sabe qual é. Mas, é suma ki N ta paga, ka bira. Nhos ta bebe, nhos ta pira rostu na txon, nhos atxa ma txon más bunitu ki mi. Si bo era bunitu, N ta faze. Se mi era, ok, ami é feiu, mas asuntu é festival la riba mar 13 i 14, bu da konta? N da. Ave Maria, so, so du fatu di bu da konta eu tene 99 pur sentu ma bu sa ta ganha un free pass. Ago faltou 1 pur sentu. Di kel 1 pur sentu é so bu fla nomi di 3 artista ki sta na ka. Bu ka sa bai? Abo? No, dja txeka bu amiga li. Fla nomi di 3 artista. Rei di Navi, Rei di Navi. Neina ku Neina. Agonizé. Rei di Navi, Neina Agonizé. Produson, ben to, CVG, ben toma nomi li pamodi. Toma número li pamodi. Nha amiga dja kaba di ganha.